suyu mwana wankhosa wa Mulungu, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Takulandirani nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 3 January chaka chino cha 2025, ndipo ndi lachisanu loyamba mchaka chino cha 2025, ndiponso ndi lachisanu loyamba la mwezi uno wa January wa 2025. Tikuyenera kupereka mapemphero athu, nsembe yathu kuzera ku mtima woyera wa Ambuye Yesu, Sacred Heart of Jesus. Mawu amene mpingo watipasa lero, mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane, mutu wa 2 ndime ya 29 mpaka kumapeto. Kuzawerenganso mutu wa 3 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Lucia Maritano wa utumiki wa ana Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 29 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gracious Makande kuchokera ku St. Agnes Mlombozi Parish mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane woyera. Ngati mukudziwa kuti Khristu ndi wolungama, musapeneke konse aliyense ochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu. Onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri, kotero kuti timatchedwa ana a Mulungu, ndipo ndifedi ana ake. Anthu odalira zapansi pano sadatiziwe ifeyo, chifukwa iyeyo sadamudziwe. Inu okondedwa, ndife ana a Mulungu tsopano. Mulungu sadationetsebe chimene tidzakhale, koma tikudziwa kuti iyeyo akadzaoneka tidzakhala ofanafana naye, pakuti tidzamuona monga momwe alili munthu aliyense amene ali ndi chiyembekezo chimenechi pa Khristu. Amazisandutsa oyera monga momwe Khristu ali woyera. Aliyense amene amachimwa alinso ndi mulandu wa kuphwanya malamulo. Paja kuchimwa nkuphwanya malamulo kumene. Mukudziwa kuti Khristu adaoneka kuti adzachotse machimo, ndipo mwa iye mulibe tchimo. Munthu aliyense okhala mwa Khristu sachimwa. Aliyense amene amachimwa sadamuone ndipo sadamudziwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mmawa mwake Yohane adaona Yesu akubwera kwa iye, ndipo adati, suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja wochotsa machimo a anthu a pa dziko lonse lapansi. Iyeyu ndi amene ndinkanena uja kuti pambuyo panga pakubwera munthu wopambana ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Inenso sindinkamudziwa, koma ndidabwera kuzabatiza ndi madzi kuti Aisraeli amdziwe. Yohane adachitanso umboni adati, ndidaona Mzimu Woyera akusika kumwamba ngati nkhunda, nakhazikika pa iye. Ine sindinkamudziwa, koma Mulungu amene adandituma
kuzabatiza ndi madzi, ndiye adandiwuza kuti amene uzaone Mzimu Woyera akusika ndi kukhazikika pa iye ndi iyeyo wobatiza mwa Mzimu Woyera. Ineyo ndidazionadi ndipo ndikuchita umboni kuti ameneyo ndi Mwana wa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Suyu mwana wankhosa wa Mulungu. Mawu oyamba tamva kalata ya Yohane imene akunena kuti aliyense wochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu, chifukwa choti Yesu Khristu ndi wolungama. Choncho aliyense ochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu. Mulungu adatikonda, n'chifukwa chake timatchedwa ana ake. Mwinafunso nkumati, kodi inu, kodi ine ndife anthu achilungamo? Kodi mwa ife muli chilungamo? Akunena kuti aliyense amene amachimwa alinso ndi mulandu wa kuphwanya malamulo. Pajatu kuchimwa ndiye kuphwanya malamulo kumene. Khristu adaoneka kuti achose machimo. Choncho aliyense okhala mwa Khristu sachimwa. Uthenga wabwino, Yohane akuona Yesu akubwera poteropo, ndipo iyeyu akuwauza ophunzira ake kunena kuti suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja wochosa machimo a anthu apadziko lonse lapansi. Ndidaona Mzimu Woyera akusika kumwamba ngati nkhunda nakhazikika pa iye. Mwachidule Yohane akuchitira umboni kuti suyu, monga Yohane, tikhale mboni yolankhula zoona osati zaboza. Ayi. Yohane Woyera mu uthengamu akunena kuti suyo, mawu amene wakuti suyo akuonesa kunena kuti Yohaneyu anali ndi ntchito iyo aonesa anzache kuti suyo, sunganene kuti suyo usakuona, ndiye kuti iye anamuonadi mwana wa Mulunguyo kuti suyo. Ndipo nthawi yomweyo akuwayitana anzake kuti bwerani mutani mumuone. Yohane akuwayitanira anzake, akuwayitanira ku zinthu zabwino, akuwayitana anzake kuti amuone Yesu, akuwayitanira ku chipulumutso. Funso, inu ndi ine, inuyo ndi ine timawayitanira anzathu kuti kumowa kapena kumpira, kubawo kapena kumiseche, mzimene mwina inuyo ndine timakhala okonzeka kumawayitanira anzathu. Tiyeni tiphunzire kuchokera mwa Yohane kuwayitanira anzathu ku zabwino. Ambiri ife tikamawayitana anzathu ndiye kuti nthawi zambiri tikuwayitanira ku zinthu zokayikisa. Nthawi zambiri zimakhala zinthu zoyipa, zija zokuti kodi mwamva, tabwerani muzamve izi, tabwerani muzaone izi, kodi mwaziona izi zaponyedwa pa social medias, zolaula ndi zina zoterozo, zoti anthu akaziona kuti zati choncho zomvetsa chisoni. Kuwayitanira anzathu ku miseche, ku zinthu zimene zikaononge moyo wawo, kumakhalidwe amene akawayike iwowo kutali ndi Mulungu, ndi kumene ife timaziwa kuwayitanira anzathu. Koma ndikubwerezanso kunena kuti mpingo wathu unayika malamulo kuti aliyense mwa ife awayitanire anzake ku chipulumutso cha mzimu wawo, salvation of their souls. Yohane anakhulupirira kuti akuwayitanira anzakewo kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu wake wamoyo, amene iwo akakumana naye azasinthanso moyo wawo. Mchaka chino chatsopano, ndipo lero ndi pa 3 Januwale, masiku atatu okha tili mchaka chimene chatsopano, Yohane akutiyitana ifeyo kuti tipite kwa Yesu, suyo wabadwa pakati pathu, timulandire asinthe moyo wathu. Inu amene muli adindo nonse akuba m'Malawi muno, mumulandire Yesu kuyambira pamwamba mpaka pasi.
mumulandire Yesu. Yohane akuti suyo mwana wa Mulungu. Ndimamva chisoni tingoyerekeza kuti mbanja makolo ndi akuba. Komano mbanja loteroli amayembekezera kuti anawo zakhala akuba. Koma ndizotheka. Pajamati mwana mbu makenso mbu. Mmayembekezera kuti mwana wanu akhale njero pamene inu zochita nanu ndi za usatana. Ndizotheka zimenezo? Izosatheka. N'chifukwa chake muzaona kuti lero pafupifupi ntchito ina iliyonse pena paliponse pamene akumana anthu kuti achite china chake pamapezeka kuti pali wina amene afuna kuba, amene afuna kusolola. Ndipo palibe kukhulupirirana leroli. You cannot trust a man leroli. Kuti sopano timukhulupirira ndani? Ngati anthu akuba kumalirotu kuti anthu apita kokalira kukadandaula kukapepesa koma kumene kuja munthu kukabako. Ndinaziona ineyo kuchoka pamaliro kupita kukapanga nsembe ya misa pamaliro. Pamene timachoka kumanda kupeza kuti mmodzi wamba kulira. Bwanji akuti andibera njinga. Wina anabwera pamaliro. Osati azapepese kapena azalire kapena azatonthoze na malira ayi koma kuti azabe. Anthu akumaba ngakhale mkati mwa manda m'manda mweni. Chifukwa chake muzaona kuti lero anthu akafuna kuyika munthu m'bale wawo m'manda akumatha kuyika mwinanso pamwamba pa ndikuyika silabu. Akuopa cha akuba. Pena paliponse pali akuba. Chifukwa chani moyo wathu ukungosogoleredwa ndi zoyipa zokhazokha. M'banja lanu mumulandire Yesu. Suyo mwana wankhosa wakubadwirani m'banja mwanumo. Ino ni nyengo ya Christmas. Mutamulandira Yesu. Ndikhulupirira khalidwe limene likuyenera kuchoka m'banja. Kandi mphakati limana lanu mu mpingo mwanu mumulandire Yesu. Mchipembedzo mwanu mukhale Yesu. Muchipani chanu cha ndale mukhale Yesu. Ndithu kukhala ndi chipani cha ndale chimene chikusogoleredwa ndi anthu amene alibe Yesu mu mtima mwawo. Zochitika zake zikhala za usatana, za kuba zokhazokha, zoyipa ndi zoopseza, zochotsa mtendere. Mungozowa kuti chipanichi mulibemo Yesu. Ndipo anthu akewo sasogoleredwa ndi Yesu. Asogoleri achipani akamasogoleredwa ndi Yesu ndikuti awathandiza ngakhale ma supporters yawo kumachita zinthu zoonesa kuti iwo wanso mwa iwo muli Yesu. Andale alero ali ndi mbali ziwiri. Mumabwera m'mipingo mutati mutipempherere ndikumagwada ngati mukunena zoona. Mugwade ife tizikupempherera ngati anthu. Manja pa mtima. Muli budu maso ngati mukupanga zenizeni. Koma mukamachoka pamenepo mukupita pa political podium kutukana kukhakuka kunyoza kuchita incite violence kana kondi kumauza achinyamata kuti azipanga za chiwembu ndi za chifwamba. Iyeti mukunena kuti ndinu anthu osogoleredwa ndi Mulungu. Kodi suje timanena kuti ziko lathu ndilopa Mulungu. Mulungu waje amene timamuopa nduti? Mulungu wa Satana kapena Mulungu wa Ambuye Yesu? Tiphunzire kusogoleredwa ndi Mulungu, ndi Yesu. Ndipo ndiye kuti ziko lathu lizakhala ziko lopa Mulungu. Koma tikazifufuza leroli kuti Malawi ndiopa Mulungu, zimene zipanga Malawi izi ndizopa Mulungu. Mulungu wache amene timuopa ife ndiye utino. Suyo mwana wankhosa wa Mulungu. Yohane akutionesa kuti ifenso tikhale mboni zolankhula zoona osati zaboza. Ndi chifukwa chake muona kunena kuti kwatuluka ripoti limene ananena kuti tiyeni tifufuze za ngozi imene inatenga abale athu aja pa 10 Juni paja chaka chathachi cha 2024 chathachi. Anthu ripoti limene chakulikana. Chifukwa chani akulikana? Akulikana chifukwa chani? Akuona kuti nkutheka kuti mwina nkutheka muliboza mmene mujamu. Musawakakamizenso anthu. Koma ndi bwino mwina kuzifufuza kuti ndi chifukwa chani anthu akukana ripoti limeneli ndipo akulikana chifukwa chani. Ndi bwino kungozifufuza ndi kuchita zimene anthu akufuna. Pamene ndi pali chona sipabisika ayi. Ipaja anthu amanena kuti zuwa samatani samalozerana. Pazeni kuti hilo kuliona aliyense akora kuti kunja kukuwala zuwa. So si bwino
kumakakamiza anthu zimene mukuziwa kuti izi ndi zabodza. Ngati zili zoona zikhale zoona ndipo Mulungu azidalitse zoonazo, koma ngati zili zabodza muchite nazo manyazi zabodzazo ndi kuzisiya. Tiyeni timusatire mwana wankhosa amene Yohane akutionesa, akuti suyo mwana wankhosa. Yohane akutionesa kuti tikamusatira mwana wankhosa ameneyo, nafenso tisanduka ana a ndani? A Mulungu. Ana ankhosa amachita za unkhosazo. Ana a nkhandwe kapena ana a mbuzi amachita za unkhandwe ndi za umbuzi. Kodi ndinu mwana wa ndani? Ndinu mwana wa nkhosa, mwana wa nkhandwe, kapena ndinu mwana wa mbuzi kuti zochita zanu ndi za umbuzi zokhazokha? Tiyeni timusate Yohane. Yohane akunena kuti suyo mwana wa nkhosa. Tiphunzire kuzera mwa Yohane kuwatengera anzathu kuzabwino. Lero muwatengere anzanu ku banki ya Nkhonde kuti akazindikire kusunga ndalama ndi kumapeza phindu la ndalama zawozo. Azipeza phindu kuzera zimene akuchita pa moyo wawo. Muwatengere anzanu kumapemphero akalape. Makamakawo muwatengere kumapemphero akalape, akasinthe, akamuone mwana wankhosa. Muwatengere anzanu kumaphunziro amene maphunziro akakulise bizinesi yawo kuti bizinesi yawo iyambe kuchita bwino. Muwatengere anzanu kumalangizo amkomya wa pabanja kuti banja lawolo limangike mu chikondi cha Yesu Khristu. Azimva kukoma kuti ali pa banja, likhale banja lopa Mulungu. Muwatengere anzanu kwa Yesu, kwa kankhosa kamene kamachosa machimo aziko lapansi pano, kuti akalape machimo akhale mwana wokondeka wa Mulungu. Tipemphere. Ambuye tithandizeni kukhala zida zowatengera ena kwa Yesu. Tiwasonyeze anzathu kwa Yesu kumene akapeze madaliso, kumene machimo awo akakhululukidwe, kumene akapeze chipulumutso cha mizimu yawo. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.